Bego poille Gozen Buddhore mui juju janangor. Se poredi dhormo songhore juju janangor. Nana dejottun padiye sroddheyo Bijoy Dhamma Bhanter dol nokbaj gocche. Hiju dol hoda ama begor balodotte tuli dhorongor. Bego poille Bhanter sin pocche. Nang Sukho Kumar Karbari, babo nang Surosen Karbari, ma nang Khanduri Karbari. Jonom din 12 tarik 11 mas 1983 Ingreji. Jonom jaga Anandapur, Deban, Arunachal, Bharot. Tar sikkhagoto joggota BA Secular, Dibrugarh University, Assam, Bharot, 2004-2005. BA Buddho Dhormo, ITBTM University, Ringwin, Myanmar, 2017-2018. Obhidhormo niye 3 bosore ucchotor diploma course, 2018. Te bhasha jane Chakma bhasha, Assam bhasha, Bangla bhasha, Hindi bhasha, Ingreji bhasha, aro Burma bhasha. Tar obhiggota, lega porar siganar poredi 2 bojor song mastori saguri gocche. Tar pore paromi pudi udi saguri pele probijja jibon lologi. Probijja jibon nang Bijoy Dhamma Bhikkhu. Probijja tarik 1 May 2009 Ingreji. Probijja sthan Diginala Bono Bihar, Khagrasuri, Bangladesh. Bego poille Bangladeshot Diginala Sadhanatila Bono Bihar, sroddheyo Buddho Bongso Bhante idu dhormiyo bishoyok nana babotte sikka gorana loge dhyan sadhana gorana ham argani gocche. Se pore Dhormo Jatra Bono Bihar, Elmarasora, Silasuri, Bharodot bhikkhu oye. Sedinne elo 26 June 2012 Ingreji borsabas. Prothom borsabas Nobinsora Bono Bihar, Tripura, Bharot. Ditiyo borsabas Nobinsora Bono Bihar, Tripura, Bharot. Tritiyo borsabas ITBTMU, Ringwin, Myanmar. Choturtho borsabas Sanmai Iyekota Bhabona Kendro, Ringwin, Myanmar. Ponchom borsabas ITBTMU, Ringwin, Myanmar. Sosto borsabas ITBTMU, Ringwin, Myanmar. Soptom borsabas Mahabodhi Moitri Buddho Bono Bihar, Selengta, Tripura, Bharot. Oshtom borsabas CST America Jummo Buddho Bihar, California, USA. Nanan dejottun te padeye hiju nokbaj gocche nijeni toma idu tuli dhorir. Ei bhante bo yo poredi ai ingiri. Dinno bo modobor. Timely tara hana, gadana, gum jana, gumotto udona, pindu soron jana, sedokke. Bagi somoyan isu pora loi libide sana. Iyen olode ekkan Burma moddhe famous. Iyottun nahi Burma moddhe je dhormo sikkendi dangor degree ajil goron, se degree bo ek do Tripitok dhoron, se tolendi olode Bibangsa degree hon. Se Bibangsa degree bo mane besi ongso ei hiyonganot jara sikka guribak, thenei bhikkhu sromon une, jara sikka guribak, ei se bhante une mane iyottun besibak Bibangsa degree pandi ai, jara sikka guribak ei hiyonganot thenei. Se hiyonganot ecche bera ecche iyot amar ekko India tun ekko bhante age, Abhayananda bhante. Te Mahabodhi Bangalore sidiyo roye onek bojor. Te tar loi dega gora ecche, te amare hiju bujei der ei sini setti ai hiyongot. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Idaṃ me dīnaṃ nibbānassa paccayo hotu. Tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ katvā appamādena sampādetha. Iyot olode ekkuno je onusthanan soler, iyan olode prottek dinot mane siyongor data than. Ei je dinot jara siyongor data oyon sigunore moitri bhabona guri dena se onusthan gotton de ai. Siyong utsorgo goron, Panchashil lon, dagi dagi guri. Ar bhikkhu sramonune moitri share goron, metta bhabona guri don. Tarar paribarik jibon, dharmik jibon, samajik jibon jemon hono osubide no, ontoto upodrob no thai para, suge mongole hede parana, se dhoronor moitri bhabona metta share goronde, se dhoronor onusthan solette ecche Meya Saccha hiyonganot. Iyot tara sandal-aniyo thonor system-an. Hub dol guri se line line guri thoyon. Iyot bekkani sigibar age. Bhikkhu sramonunor sandal-ani hingiri thon tara. Ei hiyonganot. Iyen ole dangor dangor building ani, init porasuno goron, bhikkhu sramon than, se dhoronor building ai indiyo, dangor dangor building. Dol dol mane. ठीक है, ठीक है। Jaga moddhe Meya Saccha Pariyatti Center, se sai nigili jelloi. Mui je bhante bolo hoda holong, sibe ole Abhayananda bhante, Arunachalottun. Te agendi Mahabodhi, Bangalore Mahabodhi Society sidu elo. Sittun te idu Burma idu Theravada Buddhist University age, sidu te MA pass guri aro. Ekkuno te jagai sidu. Se Meya Saccha jiyen nahi Burma moddhe sobse dol hondi ai gom famous ekkan Pariyatti Center, jiyot nahi Pariyatti Center mane Dhamma sigon de ai. Ekke dhoronor Buddhor sikkey sikkito onayo onek Burma moddhe onek babotte degree agon. Jeneki agon Dhammacharya agon, Dhammacharya porendi te aro Samaneccho agon, Langkara agon, Vidu agon, Nikaya agon, Bibangsa agon, se porendi Tripitokdor dor on, sedokke dhoronor onek sikka goron. Sidu Theravada Buddhist University-o te MA gan sej gocche Buddhism-ondi. Se agendi Mahabodhi idu onek sikka gocche, Palir onek mane knowledge age. Te idu Theravada idu MA sej gocche gi, se porendi te idu Meya Saccha se jagano moddhe sobse dol Pariyatti Center, jottun nahi Burma moddhe sobse highest degree, Bibangsa degree bo. Se ugurendi do Tripitok dor bo obossoi age. Siyottin mane highest candidate jidukko Burma moddhe Bibangsa degree ninei pass obak, sobse Meya Saccha se Pariyatti Center-ottun bej thande ai candidate-tun, pass oi candidate-tun. Ei se Pariyatti Center-ot Abhayananda Bhante age, te iyo sot dhormo sikka goronde. Ekko aro ekkan jagat elong, mui jaga sidu elong. Ekko aro ekkan olode iye ole Mandalay Hill honde. Ei Mandalay Hill-lo ei ugurendi pagoda age. Iyottun goda Mandalay town an de, undi sindi Mandalay duk duk guri dege, sini ole Mandalay town. Te muono ugure ekkan Mandalay Hill. Ei se pagoda bo side side age, side side. Seyo sale aro agede hi hi age sini ekka seyo.